toda tuya la pista. Hoy te convertís en héroe. ¡Plantá! ¡Suave! ¡Vamos, Julio! ¡Cortale, Pablo, que viene rápido! Llega otra vez. ¡No! ¡Fodino, déjalo volar! ¡No, Fodino! Bien, no se rompa. Sin ruedas. ¡Falta un avión! ¡Falta un avión! ¡Dale, Héctor! Cuidado, muchachos. Bueno, muchísimas gracias a Siemens por haber confiado en nuestro humilde espectáculo para hacer esta presentación de nuestro humilde trabajo en equipo. Para todos ustedes, esperamos que lo hayan disfrutado igual que nosotros.